Kardom Karbi Anglong arat do-an lapen khei kachesong lapen khei aphan kachinghon abangphu bangphi kedo-an atum aphan pini nanglitum athengno kevang lahenlo, pini abangke isi birta keme nanglitum aphan nangkethanji do. Birta keme lahenlo, aphrangsi kedamtang niphai 11, pini lo nelitum niphai 9 arni nanglitum aphan nangthanlo, 11 arni abang ilitum kachinghon khei anokbe Angtong Ingti Kathar niphai 11 arni abangke hem kangsam along pen hong nangbarpo pu abirta nelitum nangthanlo. Bonsitame asapso pini abang kedamtang niphai 10 arni abang ladak Judicial Court along official keklem abangphu atum abang kavedet ajoksi itum pini halaso arni nelitum nangkethan ateng pen pini 11 abang nelitum ingthum arni damlongledetlo. Sitame penap niphai 12 abangke ilitum Angtong Ingti Kathar alangli hem kangsam pen hong nangbarpo. Lasi nanglitum kachinghon lapen nanglitum nangkangjinso lapen nanglitum nangkerapdun lapen khei anokbe nanglitum kapangthekthek lapen kachechinithek ajoksi alangli chiklo ejon ra ni 12 penap arni kechokpo, chiklo ejon ra ni 12 alangli hem kangsam kedodam lapen alanglitum aphan, alangliphan hong pen hong nangpavang, hem kangsam pen hong an kevan thek lake nanglitum nangkangjinso lapen nanglitum nangkacherapdun thek nelitum ahin pen suri suri akardom nangpajirlo. Lasi aphrangsi penap birta keme lalo lapen ke non ilitum akorte do, alangli ta nanglitum athengno thihek pen nangkachoro alamthe lapen ning kasam alam nangkethanji do, lasi alanglitum aphan le apor pithu nang. Lamthe jaije aphrang kadokave aphan ta ning karong akardom pajirlo, kardom. Si mo pen ilitum akorte thanlo, ilitum kachinghonnei akorte Angtong Ingti Kathar alangliphan kaprek kaprek alam ke, kalili kalanglang alam ke kapabon pen ajok alangliphan hem kangsam bengchoklo. Lasi alangliphan bengdet pen non an abangke chiklo ejon ra achitim an lekailo. Lasi laso angbong pen alangliphan bengdet pen kadokave Karbi Anglong arat alangliphan kachinghon lapen khei aphan kachinghon, longri aphan kachinghon aning kamatha thek arat atum abangke do thekthe, sang thekthe, kopusonsi kebengchoklo ma, kopusonsi non kapajokpo ma pu bidi sore pen chenglok, akhi adat pen chenglok, ajakong horang pen chenglok, alanglitum un-an pen nangkacherapdun, nangkachetodun, apor nangkachepidun, alanglitum aning duk kachepi, la kadokave nanglitum lapu-an nelitum aphan mate Angtong Ingti Kathar aphan lapen khei aphan nanglitum lapu-an nangkamathadun thek apot nanglitum aphan ning aklong pen nelitum chorolo. Lasi non mo pen ilitum akorte ta thanlo. Non abangke ilitum keklem nangji aron, bail ke-move nangji, court pen kopusonlo ma, alangliphan a-case hini ni kethom thom, tangka maha khi dat ko-an ma kenangji, la kadokave anta ilitum angdeng pachun longlo, lapen a-bail ta non abangke longlo. Lasi alangli aphan hem kangsam pen ilitum kejok kelong apot alangliphan puthot ning karong kachepi karchoji abangke ilitum penap mate niphai 12 arni ladak Diphu rongsopi along ilitum Aru Semson Sing Ingti kachikimo amir biri along alangliphan ladaksi karcho amei abangke padoponpo. Lasi nanglitum kadokave ta anuttin abangphu ta jongsi nanglitum apor do pulo tangte, mate nanglitum kevangji ninghang pulo tangte, nanglitum hadak le vang-iknon, ilitum alangliphan kadokave ta archo lonang, ilitum akhei anokbe aphan. Lasi neli ahin pen ke lapu-ansi thanchotlo, kardom. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan setame, nelitum pen chenglok lapen prekjam prekjam atum an setame Karbi Anglong arat atum Angtong Ingti Kathar akehai aphan aning kachingsam arat atum do-an lapen APHLC asong aphan aning kachingsam arat do-an atum aphan abangke pini abangke itum ning karong abirta lo lapen itum keklem kedam nangji do-an along setame inut asong japo alangli keklem kedam nangji asai ke jail arlo kali, angtan si akenangsot alangliphan do pu kamatha pen ajok Karbi Anglong arat do-an, alangliphan ning kachethe arat do-an lapen party aphan kachinghondun arat do-an atum nangcherap nangchetodunsi, tangka maha pen chenglok lapen bidi sore do-an pen chenglok, halahei hui pen nelitum klemdamsi pini arni an abangke court along pen alangliphan kepajokji a-order alo abangke keklem nangji an abangke patang pon longlo. Laso along neli choro ingtung, advocate atum aphan, Guwahati High Court advocate, Arkoi Ingti Kathar akehai lapen Manas Sarania akehai alanglitum Guwahati along pensi bail abangke nangpalong pidunlo. Lapen thu dak Diphu along Sarthe Ronghi akehai advocate alanglitum a-team pen amat setame nangcherap nangchetodunpik ajoksi pini abangke patang pon longlo. Lasi alanglitum aphan setame ning aklong pen chorolo. Lapen lapu-an sose kachoro thu kangtung abangke alangli jail arlo kedobom ahut ni achiklo pulotangte chiklo jonra ni 11 penap an ke ni 12 kechokpo. Amatsi halaso ahut ilitum rat do-an setame alangliphan arnivang setame kachetong am atum do, alangliphan aning bidetji lapen aphi cheroidetna pu kamathadun atum, penang an atum setame do, laso pen ajok alangliphan chimit mepin pen pharo pharo atum arnivang setame kachetongdam, nelitum an setame ning sampiklo. Lapen halaso kachetongdam ajok alangli methang ma setame nangchethandunverlo. Te lapu-an rat atum neliphan nangchinghon nangthek nangchepaklang apot abangke alangli jail arlo dobom ahut setame mathaponlo. Lapen alangli nangkethandun ateng pulotangte non alangli jokdetlo pulotangte rat atum aphan aphrang pen kethan atengsi alangli kam keklem kedam abangke pangcheng pon thupo lalo. Amatsi penap abangke alangliphan ilitum ning achethenei asong japo aphan ilitum kangthum karne jaimek mate isi program ason ilitum thik ponpo. Setame isi kachini nangji akenangsot abangke penap. Si laso aphrang abangke ilitum isi peace awareness, athe ilitum constitution ateng pensi kam keklemji. Aron do-an setame ilitum Sixth Schedule implementation mate hala itum voter list akimi kasemar nangji pu kehang pen chenglok setame itum constitution ateng pen penang apotsi, lasi constitution si APHLC asong pen kekroi pon thip apotsi laso aphrang abangke ilitum la Independent Day aphrang abangke ilitum isi peace awareness program pu la kapathik pon pachetonsi penap abangke la peace awareness program pu athepi en ponsi alangliphan haladak along abangsi archo ponpo. Lasi adim abangke Ru Semsonsing Ingti Amir Biri athengno alongsi ilitum kaike dak along me meeting setame kedover adim, haladak abangsi alangliphan itum archo dunlonang lapen alangliphan kachetong kangtung nangledun un-edet mate jail along dobom setame nangdun un-edet mate jail along kelangdam atum do-an setame penap abangke alangli ke hong nangkechonpo ilitum anokbe abangke. Lasi nanglitum an setame pirthe ke kam kedopiklo anuttin setame, lasi nanglitum arjulongledet na pu nelitum kamatha pen ajoksi peningve apor do-o setame nelitum lam arjan pen nangpachini thu lethotlo, penap abangke alangli kevanglo. Lasi ilitum do-an setame ning aklong pen alangliphan dengdunlonang, lapen ilitum archo dunlonang, lapu-an sosi keklem pon thekji aphan lapen arnisi laso kachesong ilitum a-movement abangke itum Karbi Anglong arat aphan ale kedo a-movement kapacheplang thekji aphan lapen alangli Angtong Ingti Kathar akehai pen ajok lapu-an sose itum song setame kangtang pon thu thekji aphan lapen itum Karbi Anglong setame keklar pon thekji aphan lapen itum kehang akemang do-an setame kepachun thekji aphan halaso along ardi an sose kepadoji aphan nanglitum abang penap nangchetongji atum an abang setame vang-iknon, nelitum setame puthot nangpachini pon thu lethotlo je apor abangke porphai nanglitum 9 pen 10 laso angbong nanglitum nangchetongdun-iknon. Lapen haladak along abangke nanglitum kadokave setame la chiklo jonra ni 11 abang theklongledetlo, lasi alangli penap abangke ilitum kadokave setame chetong pon thu longpo. Lapen penang an atum abangke Angtong Ingti Kathar akehai lam nangpathan thuvek ne jail pen vanglo pulotangte lahai hu comment setame theklonglo, lasi nelitum abang alangli setame jail pen jokdetlo pulotangte lam arjan abangke nanglitum aphan puthot laso channel pen amat nangpaklang pon thu-ikpo, nanglitum chonghong-ik dingnon, nelitum penap abangke jasemet pet kangthum karne amei mate haladak along ilitum nangchetongji atum an abangke nangchetongji aphansi nelitum ahin pen pachini ponlo. Kave Karbi Anglong arat, khei kachinghon lapen khei anokbe kapangthekthe atum abangphu atum an lapen ke alangli Angtong Ingti Kathar alangli hem kangsam kedam pen alangliphan nangkacherapdun, nangkachetudun lapen aning kangsam pen chimit mepin alangliphan aning kapathedam, aning kapathethip pen puthot pini chiklo ejon ra chitim nangkele. Lasi penap ke niphai 12 lo, lasi nanglitum apor kedo atum an lapen apor chipira alangliphan ansose aning pathelonang. Lasi alanglitum aphan penap lake ilitum apor pu itum akorte nangthanlo, porphai 9 lapen 10 apor ahut ilitum ingthum arni donang lapen alangliphan ansose aning pathedunlonang. Lasi adim abang ke ilitum dak Ru Semson Sing Ingti along le ilitum inghong rapetlonang. Kadokave nanglitum apor nangchipinon, itum akhei anokbe, khei anokbe aphan itum non kachechini akenangsot lo, lapen aning kapathedun lake itum akenangsot lo. Lasi nanglitum apor chipira penap abang ke ilitum do-an Karbi lapen inglong aso aphan kachinghon songjapo songjapi do-an atum tame apor nangchipidunnon. Lasi kachiningri lalo, ahokpet lo nelitum apor labangso alam abang nelitum nangkapachetak abang asap o England cheta thekpo sitame nanglitum labangso video abang un-an pen nangkapachetakpiji aphansi chiningrilo. Lasi lapu-ansi nelitum alam nangthan pon, ington-ik koklo. Kardom.